Ini merupakan kisah pemburu paranormal. So, lelaki ini bernama X. Dia suka buat paranormal activity. Jadi, sebab dia minat untuk pergi ke satu rumah kosong seorang diri yang tidak berpenghuni lah. Sekarang ini kan famous ya macam begitu. So, dia ada dapat tahu ada satu rumah lama nih yang diperbualkan oleh orang-orang tua. Masa dia pergi, ada satu kedai di tepi jalan di satu daerah yang tidak mau disebutkan. Jadi, si XT sebenarnya mau singgah minum saja di kedai itu. Lepas itu, dia mau pulanglah pergi rumah dia. Oleh kerana dia dengar cerita daripada orang-orang tua tu yang pasar rumah kosong tu, dia maulah untuk pergi ke rumah tu untuk ambil video sebagai dia punya konten. Jadi, dia diberitahu oleh seorang pakcik itulah yang ditegurnya tu. Pakcik itu mengatakan bahwa gangguan di rumah kosong tu sangat seram. Jadi, dia menasihati si X ni untuk berhati-hati ketika membuat video di situ. Jadi, si X ni pun tersenyum dan menyuruh pakcik tu bagi alamat rumah kosong tu. Dan pakcik tu bagilah alamat tu. Lepas si X ni bayar makanan dia dan minuman dia, dia terus belanja juga lah pakcik tu. Lepas tu pakcik tu pesan dengan dia, hati-hati ya nak, lagipun ini sudah masak mau pukul 11 malam nih. Nanti apapun yang kamu tengok tu, kamu bersiap sedia sajalah. Jangan terlalu suka sangat, tapi kena ingat Allah. Itu pesan pakcik itu sama dia lah. Jadi si X ni pun, dia terus berlalu pergilah. Dan dia terus masuk dalam kereta, dia drive, dia terus pergi, cek di Google Map untuk pergi ke rumah itu. Jadi, selepas si X sampai di alamat yang pakcik itu bagi, si X tu lihatlah kiri kanan yang jalannya menuju ke rumah kosong tu. Memang keadaan sangat gelap dan sangat dipenuhi hutan belukar. Jadi, dalam keadaan rumah tu memang sangat tua, sangat uzur. So, dia pun coba untuk meneliti rumah tu. Ketika si X ni mau masuk di rumah tu, tiba-tiba dia nampak ada satu mata yang sangat bercahaya di dalam rumah itu. Di antara celah-celah daun tingkap. Jadi si X ni pun dia kasih torchlight lah, menghalakan lampu tu di arah yang cermin tu. Dan tiba-tiba mata merah tu hilang. Cepat pula betul hilang. Belum lagi on live untuk penonton. So, lepas tu si X ni dia mulalah untuk setting balik kamera dia untuk buat live semula lah. Untuk pencarian hantu di rumah kosong. Jadi ada antara follower dia mengatakan si X ni sangat berani lah pergi cari hantu sorang-sorang. Sebab benda tu kerja gila. Si X ni senyum lah, bangga dia dengan komen-komen orang di dalam telefon dia. Bagi dia puas lah bila follower dia tu macam banyak komen janji dia akan dibayarlah oleh pihak-pihak yang tertentu. Jadi si X ni pun mulalah dengan membuka pintu rumah kosong itu. Dalam keadaan di rumah kosong itu sangat kotor berhapuk dengan laba-laba punya sarang semua, dia cakaplah, "Hai semua, saya X akan memulakan pencarian hantu untuk semua para follower. Sila tekan butang like dan subscribe." So, lepas itu si X ni dia lihatlah sekeliling rumah. Di tengah-tengah rumah itu ada tiang seri. Apa yang paling pelik, tiang seri itu ada di bungkus kain kuning. Dan terdapat ada banyak tulisan di kain itu. Jadi kain itu juga ada paku. Jadi dia tanyalah pendapat follower dia, "Hey guys, kamu merasa kalau saya cabut kain kuning ini apa jadi?" Dia bilang begitu. So, ada follower yang cakap, "Biarkan saja." Ada pula follower yang cakap, "Cabut saja." Itu semua syirik. Jadi si X ni pula, dia pegang-pegang kain itu dan mencabut. Dan dia melihat di tulisan kain itu, dalam cebisan kain kuning itu ada tulisan Jawi yang mengatakan, "Aku tinggal sini. 1, 2, 3, 4, 5, cobalah cari, hehe." Jadi terkejutlah si X tu baca. Lepas itu meremanglah bulu tengkuk dia. Dan lepas dia membaca tulisan itu, kemudian secara tiba-tiba ada angin sejuk yang tiba-tiba dia menerpalah di muka si rahim tu. Jadi ini membuatkan kain kuning yang dipegangnya tu jatuh ke bawah. Lepas tu si X tu cakap sejuknya. Lepas tu dia punya perasaan, dia rasa
ada orang tengok dia dari jauh. So, dia sululah tempat itu. Tiba-tiba, kedengaran satu suara. Jadi, dia heran lah. Terus dia bilang, siapa pula yang main cak-cak? Sebab ada bunyi cak-cak macam itu. Jadi, si X ni pun terus toleh ke belakang. Tapi dia ada orang di situ. And then, ditolehnya ke kiri. Alangkah terkejutnya dia. Tiba-tiba ada perempuan yang berambut panjang. Tiada muka dia. Lepas tu, kain dia putih lusuh merenung sama dia. So, renungan hantu tu kosong. Dengan wajah tiada. Jadi ini yang membuatkan si X tu jatuh terduduk mau pingsan. Antara sedar dengan tidak sedar diri, ada satu suara garau yang bercakap, X, bangunlah, jomlah main seru-seru, cap begitu. Nah, lepas tu si X tu mau menangis lah. Pasti dia kumpul lah kekuatan, lepas tu perlahan-lahan dia bangun mau lari dari rumah. Bila si X ni mau buka pintu mau keluar dari rumah, tidak semena-mena dia ada rasakan ada orang pegang kaki dia. Jadi dia tengoklah di bawah. Takutlah dia sebab ada tangan manusia yang pegang dia punya kaki itu kan. Jadi dia meronta-ronta lah. Dia panggil Allah, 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 begitu. Lepas tu tangan tu hilang, dia keluarlah. Lepas dia keluar dari rumah Poka tu dia lari lah sekuat hatinya pergi di kereta dia. Secara tiba-tiba, kamu tahu apa dia nampak? Dia nampak hantu pocong di belakang kereta dia. Nah, jadi si X ni, dia kuatkan semangat, buka pintu kereta dia, kasih hidup cincin dia. Lepas itu, satu kali lagi dia diganggu suara Pontianak. Hehehe, suara Pontianak itu. Tapi dia tidak endahkan lah, sebab dia mau cepat-cepat mau tinggalkan tempat Poka tu kan. So, dia start lah enjin dia dan dia coba untuk memandu ya. Dia tanpa menggunakan Google sudah. Dia pusing ke kiri, pusing ke kanan. Dia drive ke sana sini tapi dia tidak jumpa jalan keluar. Dia cuma jumpa lorong sama. So, dia ada cek. Tiba-tiba ada satu papan tanda yang tertulis kampung X. Sudah. Jadi, bila dia masuk di kampung tu, dia terkejutlah. Jadi, dia bilang, bila pula saya masuk kampung ni, dia bilang. Lepas tu dia sudah penat mengantuk, jadi dia stoplah kereta dia di bahu jalan. Kemudian dia matikan enjin dia, kemudian dia tidurlah. Sedang dia tidur, tiba-tiba ada bunyi yang macam bunyi, kamu tahu apa? Pasir jatuh ke kereta dia, macam tu kan. Jadi, dia cepat-cepatlah mau hidupkan dia punya enjin. Sekali dia terkejut, tiba-tiba kamu tahu apa dia nampak depan dia? Kubur. Jadi dia keluarlah dari kereta, dia tengok kan, dia bilang, kenapa kereta dia betul-betul di tengah-tengah hutan, betul-betul di atas kubur. So macam mana dia punya kereta sampai situ. Dia pun heran lah. Lepas tu dia tengok, kamu bayangkan lah macam mana dia mau jalan, tiba-tiba kereta dia punya tayar dua kampis, panceta. Bila dia tengok, dia punya jam sudah 6 pagi, so dia lega sudahlah. Lepas tu dia telepon lah kawan-kawan dia untuk minta tolong. Lepas beberapa jam tu, kawan-kawan dia datang lah. Si X ni punya kawan datang. And then, dia beritahu lah kawan dia cepat-cepat bawa dia keluar dari situ. Dengan tanda faham lah kawan dia tu ke Romblong. And then, lepas itu, yang kereta si X tu, dia ceritauin saja yang ambil. So, itulah pengalaman cerita seram si X tu, yang masa tu pergi buat live untuk kegiatan paranormal. Jadi, alam gaib tu memang ada, kita semua tidak bersendirian.